Seorang suami istri mempasahkan suaminya. Tentu ada sebab-sebab pasah ya kan? Saya seperti saya katakan kadi eti ya? ataupun apa namanya merantau tidak ada lama, tidak ada kabar, tidak ada kiriman apa-apa ya kan? Nah, kemudian misalnya suami isti, suami itu penyakit lepra kusta ya kan? Dia yang gila dan sebagainya, lalu dia pasal, kemudian, ada bagaimana, kemudian dia cinta lagi, nikah lagi saja, tidak ada kenapa-kenapa, karena bukan cerai. Nah, tapi mesti nikah, pak, nikah baru nggak boleh rujuk dia, mesti nikah kembali seperti biasanya, ya kan? Kemudian yang kedua nusut, nah, nusut misalnya ketika kita panggil dia tidak mau kita ajak duduk bersama dia pun enggan ya nah maka nabi mengatakan seorang istri ketika menolak panggilan suami pada malam hari dia dilanat oleh malaikat hingga subuh kecuali suaminya memaafkannya ya nah misalnya tidur tidak berhadapan dengan kita dia hadap ke dinding misalnya kita pun tidak memaafkannya dia nusuk. itu kemudian dia pergi tanpa seizin kita ya pergi tanpa seizin kita juga nusyud. ya kan? Nah, jadi dan hal-hal yang lain yang membuat dia durhaka. Nah, jadi ketika dia nusyud. kita tidak wajib memberi nafkah kepadanya. Jadi karena nafkah yang kita berikan kepada si itu nafkah mukabala. Beda dengan nafkah kita kepada orang tua kita yang sudah lemah. Bukan nafkah mukabala. Tapi kalau kepada istri kita, nafkah mukabala. Oleh karenanya ketika istri kita takdim kepada kita, dia tangan kepada suami, lalu satu hari atau dua hari kita tidak menafkahinya, dia berutang kepada yang lain. Kita wajib bayar, Pak. Nah, ketika dia takzim dia tangan kepada suaminya, lalu tidak kita tidak memberikan apa-apa kepadanya dalam dua hari atau beberapa hari, dia berutang, ah kita wajib bayar. Ya? Kan? Terima kasih. Ya. Nah, jadi Ketika kita punya isteri baru, kita lama-lama di rumah yang baru, lupa kepada yang tua. Ini yang pertama dosa apa? Ah, ha? kemarin kita sudah menyatakan bahwa wajib bayu. Ketika kita punya isteri lebih daripada satu, wajib bayu. Mana wajib bayu? Wajib bergilir. Wajib wow, malamnya rumahnya, malam tengah rumahnya, malam tengah rumahnya, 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 dan sebagainya. Wajib bayu. Jadi lale tu barmo hurung ba barmo barmo ina muda. Kita wa tuha da wa dawi Hana tapi hana masalah. Dia minta kan, kita nak kasih dia masalah. nah, tapi ketika dia kita kita kasih baru cerai. Ketika kita nak kasih tidak masalah. Dan perempuan tidak boleh minta cerai kepada suaminya. Dosa dia, dosa besar dia. Tak boleh. Ah, seburuk apapun suaminya, kalung buka. Ini uraga berut hat sobro un fin un. Aisyah isteri fin un. Aisyah tidak pernah bercerai kepada fin un pak. Jadi lebih gad, lebih tentang gad lah dengan fin un Maka bersabarlah. Sama begini pak. Ketika suami jahat, ya suami jahat, suami tidak solat, suami narkoba, itu tidak berefek kepada istri. Artinya tidak berdosa istri. Tapi sebaliknya apa? Kalau istri tidak solat, istri tidak berpuasa, istri buka orat, itu dosa juga kepada suami. Ah, makanya istri suami itu kawam. Ar-rijalu kawamun ala nisa. Suami itu adalah pemimpin bagi perempuan. Perempuan bukan pemimpin bagi suami. Nah, ya kan? nah jadi makanya ah ketika suami umpama nakal dan sebagainya istri biasa biasa saja tidak masalah asal kita dinafkahi selesai karena tidak ada hubungan dosa dia dengan kita tapi berbeda dengan dosanya si istri kita wajib mendidik istri istri tak wajib mendidik kita namun pak ah namun ketika kita seorang preman pak kan ya, kawin dengan seorang ustazah dia mendakwahkan suaminya. Itu bukan kewajiban. Tapi sunnah bagi dia. Sunnah begitu dia. Bang, sholat. Rukun sholat seperti ini. Ada seperti ini, Pak. Seorang ustazah, seorang guru, seorang dosen, suaminya preman, kadang-kadang suaminya bekas supirnya, dia ngajarkan suaminya. Tapi jangan menggurui, Pak. Kita tetap menghormati sebagai suami. Tapi karena istrinya banyak ilmu, dia mengajarkan pelan-pelan kepada suami. Mengajak dia sholat, diajar sholat, diajak baca Al-Quran, at, biasa. Atau misalnya begini Pak, seorang suami mu'alaf katakanlah. Ya, seorang suami mu'al, mu'alaf. Istrinya adalah dia seorang dosen, seorang guru Pak, seorang ustazah. Suaminya mu'alaf. Kita ngajarkan dia agama, boleh-boleh saja Pak. Tapi bukan satu kewajiban. Ya kan? Nah, makasih. Uh, kemudian sedikit lagi, tadi tentang menyangkut kinayah anal kinayata, bahasa kinayah, itu kinayah bersamaan terjadi pada orang yang bisa bertutur atau kejadiannya daripada si akhras orang yang disumpah. Nah, jadi kinayah bisa pada orang yang bisa bertutur, juga bisa pada orang yang disumpah. Fa'in nawabiha tolaka wa maka jika berniat dengan akan tolak, bisa jatuh tolak apa? Jadi misalnya orang bisu, orang bisu bilang gini misalnya, nah, kan? dia berniat tolak, tolak juga. Nah, jadi maka niat tadi bisa terjadi pada orang yang ngutok, orang yang bertutur, bisa juga kepada si akaras, orang yang orang yang bisu. Pak.